Priang semua bay pi sya kini ke channel. Kaplim bakan batai mentah kesngi kedai kesait les. Kaplim ka sedang dah kawai kena kentai ke basngosi pan marwai. Hadin kata karai pan noyap yaladi na barandaying jongka. Kajing dia kanait biang sya ka porsi banai. Kabapani ka juhi kasamla kentai balajar keteng ke Helen. Ka Helen ka julong kenak tembay len bapaunam. Badha kawai kemin kasyak tombor hak cakabo kali dah ubriu. Bakam semla itu ubapong mas gas ni ubriu senrai dawai haki kemat jongka mbak hadin kata lara wud yaka sya hospital mbak ka kendit ha kejung tia jongka hospital hang ni ya ki kemat jongka latap baki jang span shan unas bakerteng Omar wan banweng ya ki span jongka habal weng ki jang span kasnol thu bakam la syu ban yo ai shan hadin kata u doktor bakerteng kuat suruh urung syapok kamera jongka. Upen syai baki dawai klinikal balai syak senret ilpen mang batang yang kitit kemat jongka. Haki kentin kibasung kejim mensau tam lak syuk ban penkoin. Bad menta kalamat lak pura. Namar kalado yak jingau i jongka junam ka Helen kasnusi shibun. Bad kapediang tang dak jing momon yak jinglong bakala jongka. Hadin kata upulit nang wat jeng tip bakerteng u detektif Bryce. Uwan badu keli jengkeli syapang kejeng dia. Kabatai hau detektif ya kai kebalatip. Barhadin katukan nipor. Ke Helen kaya keren baruh men jengka. Ubadah Tokyo hakapun. Uong haka bawa lupen beg ya keyingsa. Boburi. Kabejan na kadang bak bakansa. Bat unang suma ruput bit hakaban nyerap ikibriu kumaka. Kibadang penyabiang yelede bat kejeng imbatamai. Hakesengi kebobot ke Helen kaki ya keyingsa tamai jengka. Bat kalai kendo ya orang semar temai jongka. Bokerteng ukelitan. Kamdan jingkan mau yei syapang kejing poying na hospital. Ha kebau ukelitan upen syai. Ba kidawai bakaladi kilong ki bakalan. Uni ukelitan uya to haka. Ba udai unang sumar bobiang. Ba dunia rap ya ka Helen hagi kam baman kesengi jongka. Ba dunia rap suki-suki. Ba kan im kebriu kebom yoi. Unsawan saya cakasa jongka man kesengi hakapor khatwai beje ben step. Badun mino hakapor aberje nok pai sengi. Uben rap, ba benta, kadon hagi yung sa tamay jongka, hakamala ka bakandai jong kebeling. Badu batai, la kecimpun baik, ya ke yung sa haka Helen. Hadin bau klitan lalai no, ka Helen ka persyang ban kol, ya ka perlok jongka, bakerteng ka Sasha, bajauhan men jongka. Hendrai boroar kim syem ya ka kol jongka. Kasngau tuli shibun, namar kamdan bahi ngasem. Negi parlok banya keren hakani kapor ke bae. Hakasengi ke bubun. Ukulitan uwan ra'a ka Helen istim hakaru. Kakeli ya u ka ei karong jungi. Ukulitan uyat ho. Ba ide irong jungum bulu. Barhadin kata ka Helen kasngau. Bahaba ke yang hajan kawai ni kejing kangit jengka. Kalapan diok ngau ya kejing sawana surok babon kali syarum. Hendrai haba ka yang hajan kawai pat kejing kangit. Kamla ban diok ngau ei. Ukulitan upen syai. Ba kiyit hangta ka kamar ben shibun. Kumta kamla ban yos ngawi ai. Hadin kata kiya keren kai syapang kecing im jengki. Bat suki kilas tang banyajan ba. Ka Helen kapan jingbit berkata. Ya kedor jong kulitan. Ha ka ba umenjur. Ha kata kamit ka Helen ka yos ngawi kejing yam jong kapriu ka pasyak tambor hanori hanu. Ha ka ba sedang kanyaj. Ba kata kapriu kadan hajing sa jengka. Hendrai kapau ba kejing sawayam kawan lang ba katali bler. Hakasengi ke bobon, karai ban khodisha ya ke basa amarjan batka. Kumta kami syabak lenti. Badai kuat lengkot, kata hajing kang yang sa jong kapal marjan. Kakhod ya kata kabriu ban mandisha batka. Hakata kamit, kabriu bakarteng kalana katit ikejing kang jong ka Helen. Bat kawandrung bandisha. Hendrai kale pela. Katip, ba ka Helen ka julong kenang tembailin. Bat bakalado ya kejing i jong ka. Kapan pau bakatip shibon sipang ka Helen. Watlah kita suya kendo. Ka Helen ka kata ya kador jengka. Padahal kajing kendit jengka. Kasngau tu. Ba kadang kadak mong ka batama ya kador jengka lana. Kalana kapan i dah ka memaham ya ka. Bakam day ban syana yano. Bat kamar syabar na kayang sa. Ka Helen ka ngait scam ba utunga jengka lana. Uju syok judat ya ka. Kumta ka Helen kaya tu hau detektif Bryce syapang kejing syak tambor. Ka paramarjan jengka hau utunga jengka. Detektif Bryce upaya officer niaman banyak keren. Bat kamarjan jengka, bat ban pentikra. Babarok kiai kibiang lut. Pada dia kata, upen sisa bakam lele. Ban
Ba katak-katak mong kadai tang katak met na du paka. Ka step ke bubut. Ka syam ya ka era ka ai ke bapelas pang katak-kataka. Kabartay ha kulitan ba kajing maham ka jusawa man kasingi ka bortikat bay baji man step. Kapor ba kulitan upoy man kasingi ha kacaka jongka. Kaju ka kali, kaju kajing maham ha kaju papor. Ukulitan ukun tat di kajing pala. Ba du yathu ha Helen. Ba kene kadai kadang ba ka bahe. Kadon sibun kajing maham kali. Hadirin ha kata kamit. Ka Helen kanang mut ba kalana kan 1 point dan siying. Andrai ha ba ka kata ya terpeng jengka. Kasngot ho badai utuka baju soa judat ya kalana. Umaham ya ka bankan ya kalok cung marwai. Bat ban sange ban susuba. Namar kajing skau shapting. Ka Helen ka paut ya ukulitan ban wan caka jengka. Ukulitan 1 point badu pentren ya ka. Ha kata kapor ukulitan ya thu aka. Ba udan jing skau ya ka. Andrai ka Helen kakantat ya kata kejiman paju skau. Na kebong bakadan kam ya unang sumar kambun ban ya usamla hakani kapor. Da kejing pai Donald ukulitan umino na kejing sa. Shen hadin ba ukulitan ulalay na. Kasya syua biang hau tau briu babong maskas. Ka Helen kalaba kloy man pun ya ka 911 syua bakan tampi briu. Haba tau nang syua udang injek ya ka narendang. Hadin kata unang sumar wang haka ba amdam jing man sawiyay bad amdan daktarnya rendang jengka. Haba au redaktif Bryce uban uyatho haka ba ki CCTV ru kim syamla peni badan mano-mano ubarung cepo ing hadin uklitan. Hadin bakalay asngaw ya kata ka Helen kasngaw si kamla asyaw banget ya la kecing udur. Namar kecing skau marway na barok ibriw ha kecing imjengka bat kanget badan ubriw bobo dia ka. Ka Helen karay ban kunkut ya la kecing im bat kata kadai kapor bangin paibeng sya kata sedang. Bat nin peg haba katho ya kesiti penyap ya ladi. Bat hadin kakiw na baranda bat garan sit syapo. Hendrai ha kacaka benyam ka Helen ka hap nan ruput bat kamlay lay. Ka kloy syam bakadan ha ka kamra pensadur. Ka kamra bangad jengkang. Ka kamra badan kijing pensawa ki babenmi. Ya kijing sawa kum kanang ba. Kanang ba ka basyuthaw. Bat kijing tay bajurang ru kadai ka basyuthaw. Ka skau thoru ba kijing sa bakasa. Kalong ka basyuthong. Bat baro kijing sawa syabar ki ban na ki speaker system. Kaya sungaw ya ka alam kali ka way bajiman step. Bat ka kiubyang syapok yung sa. Hadin bakal kiubyang syapok yung sa jengka. Kawan eklan tiying. Hendrai kam semela banyadlan. Kumta kalay sabar. Bat ka ti da kajingkang jong kalana. Bat kalana kaya tu aka. Bakani kadai kaying. Ba amdan jaka balik sabar. Hadin kata ukulitan 1 point biang. Ban set jamid ya ka Helen. Haba kisyong ban jamid. Ka Helen kaya sungaw ba ukulitan utit arsin hami. Ka Helen kasngaw tu. Ya kani kajing tit arsin. Bat kasngaw ba barok kibriw bakalay kando na do kajing tambor. Kidan kaju kajing tin. Kata kadai kapor ba kasngaw tu. Ba barok kibriw bakalay kando na do balaki ha hospital. Kum unos. Doktor. Upulit na wajing tip. Unang sumar. Utungajang kalana. Kidai baro ukulitan. Haba kasngaw tu ya kani kajing hisya. Kalay man kum penhab yak jing di jengka. Bat kati di unakli daw dingon. Kasimud wud yaw sabi. Baru tizar jungu. Bat kaya dilan lengba kelinti. Siya kayong sa pamarjan. Handray kadai tam kacaka setiar batali. Hag ba kulitan ubu barok jain pang jungu. Bat barok kiwi parkitiar baudan kam. Banle ya kani kabun. Ukulitan ula pendan kam na kido bubunjan. Ban syukor ya ka. Kapala susu kalom. Ba ke uniform jong tau nang sun jong Helen. Kapenpau ba dehi ukulitan. Ubala tambor ba penmanla ya ka. Bat ulaya lambet ya ka. Siya kani kajing tong. Banset bendi ya ka. Hadin kata kasyamnya kalana. Kabadai sisya kabriu. Hakway ke kamera beri. Kani ke kamera kadai ke kamera tong. Kum ke hospital ke balai lam ya ka. Hak ba sedang jong kaplim. Kalana ke penpau makadai ke parajong kulitan. Bat kala yarap yu ban kinam ya ka Helen. Nang ta kaya tho ya ka Helen. Ba ke cingkermen jengki ban lain. Kalong tang da ke pendan kam ya ka sintur air buburi. Ha kamera ukulitan. Kat ba ka Helen kedang persang ban lain. Ukulitan ulay okem ya ka. Ulatid ya ka. Bat ularing ya ka sa kamera jung. Kani kadai ke kamera ka bakalana kalaya thuman ne. Ka berantang kaway kalenti ban mi sabar. Lengba ka sintur air ha ka kenro. Ka Helen ka sngaw ya kala air bamirang ta. Bat ka sngaw thu. Bakarang don sa simpat kalan ban lain. Ukulitan nu sedang ban keren marway. Dan pilsya ya ki kam jung. Ha ka por baudang kena. Ukpa jung ula set kudiu bat ya ka para jung. Kalana. Ha ka kamera poing.
dak basad iki lalai snem din baka kami jongki kalaklat no. Kalat laban im kalong ba kulitan ula im tang dak ba modor ya kibriu hakacin ngot chong dak ba ai jingmut ya kicin im joki badak ba le menle kumki Henry ke ai kabal panim shisha yu kadai kicing rwai ka bakalana katem ya ki haka ating kicing rwai ka balu asgau kadai jong ka Helen ka badai ka khana bastad ka batem bailin ukudau ya ka kum kicing shay jong ka jing dum kumta menta ukwa banong kumjo na ka banta jong ka kat ba udang ya tho ya ki khana bat kicing ngu jong ka Helen ka shim kabu ban penyabi u da ka teaser bat ka pli yak shin tur ler Henry ka shim bakari palat bandung syapo lata tip syapo kata kaven ka Helen ka shim ya ibitorit ka balongkum kaju ka bal pemadla ya ka haba oklitan wan hajan ka senret ya ki khmat jong da kaju kicing senret ha ka bal pemadla ya karu kat ba udang side dan keding ha kicing pang kalana kawan poy ha kata kacaka haba kali i ba oklitan ulak side kulmar kal penlait ya ka Helen da ka papa ya ka sya ka prathai basisya Henry benai ta Helen ka pen khrek ban mi na karen sana kicing sawa jang pet ba makmen mat kumta kaplim ka kun menta ya kicing pensyai habang mi pe ya ka kaplim nila bani ya ka Helen ba kadan haman la ka wei pa ka wei kicing ja ngado pa sedang hadu bakun kadau jang kani kalong ba kani kaplim baro ka wei la ya tho na kicing yo i jang ka Helen baro ka bagi i ya kani kaplim kalong ka ba ka Helen ka lashim ba kadan ngiyo i ya ka ei ka ba ka Helen ka perkhan ba kadai ban yo i ka ei ka bangi laban syania kum kidong pekai kalong ka ei ka ba ka Helen ka yo skau bat ka ba ka Helen ka kta kani ka pa syai e na isim haba sedang iba kala na rong jarngam sarong jengum blu kat ba oplitan upen syai ka Helen ba ita isim ilong rong jengum blu lada ka Helen ka perkan ba usim ulang rong jengum blu ngi iya usim kum rong jengum blu dei na kani kadau ba haba uno umi akmat ka Helen ni juyo iya uta ubriu kumba ka Helen ka sim ya uta ubriu ba ulang uba kumno Henry tamar ya kren ya ubriu lani tamar yok ta ka Helen ya ki ni ngau tu syai ki dei mano namar ka Helen ka skau tu badai mano markani ki i lapanan kam habro ka wei kaplim kumbang ya iru akaplim ka Helen kala persang ban ya kren berkaparlo pejan jaka Henry kam sim la sim lani call kala ya ka kani ka dei namar ba gulitan penyakhan eka nat pertai syabar ki parlok bat kayin kasam jang ka Helen kim sim natib bakal aja amdan mano betip syai kadan ni kai ka bakarang yai lumba kat ba kaplim kala nangkun ukulitan batai ya ka Helen ba ko abanong kajing syai ha kajing dom ya ka Helen hang ni ngila ban sim ba ona penmat la ya ka Helen da kajing kermen bakan long ka baklam jing kermen bat kan yai dan kam ya ha kani karukam ya kajing long jong lapani yu kumu breu badan yang kajing pang we chosen by proxy kabadai kajing ta ha kajing motif perkan ha ka ba unang pegang suma du thau ni penlong ya kajing pang ni jing men sawa obriu ubah pok kajing pai ni jing kimi chu uklitan lo batai ru ya ka Helen bo entharu bon cai kajing long ha ba udan ha ka atek bandan ki palok basumodor jong ui upunan kamya ka sab unang na ka atek ban modor si bon kajing long khnang bon la ban penbi ya ka Helen ban ngen ba kaya kan bat si bon ki priu ula pertho wat ya ka sur jong on men jong ka Helen bat ha ka bakut kaplim kapedi hadin riu benai ba ka Helen kalwan pai biang ban temnya ka bailin hairen san Henry kampat syai la kadan jingyo ini em la bandong ba uklitan sem lalam ler ha ba ule men le kum doktor ubalai tho ya ka ba kadai pemla syu ban pai Henry namar ba ulathong wat sepang ka rong jong isim ha ka ying jengka ngilaru banam syani ai sepang kani bat kala bandong bakan sumadla tang sipor bat kaplim ka kutahang ni lada apis ngau tanad ya kani ka video sngau ban subscribe ya kani ka channel kanang mo pinampep ya kinugilo ki video jungi akis ngi banwan kublai shibun